Hello, hello pessoal, nu sta li pa fala um pouco di nos novu single. Nha primeiro amor. Um primeiro amor desde tempo liceu, tempo di escola primária. Então, a ideia foi retrata aquela ligação que eu tive com o nosso primeiro amor. Nu tive ideia de bai obi instrumentos. Ah, aproveita para tudo, obrigado para aquele contributo. Outros instrumentos também que têm aquele feeling, aquele sentimento bem fundo, bem nice, para ficar uma música, realmente uma música cheia de emoções. Você está papiar com o CMC, canta e apresenta a igreja, um curto. Se não sei, fixe, top. Foi um casamento perfeito. Também no YouTube, eles vão partilhar, ok? Guitarrista da toca com o Calema no Portugal. Tudo aquele processo ali, junto também com o beat de The Real Janeiro. O resultado final que é fantástico. E você espera que você te curte e você te sente mais no caminho, ok?